Health Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga mamumugon sa probinsya, kumpiyansa nga mapurbahan ang pagpasaka sa sweldo sa Western Visayas. Attorney Dino Yulo nagpanumpa na bilang kongresista sa 5th Distrito. Sa balita nasyonal, dugang honoraria sa manudlo approved by principal na sunod kay Commissioner Garcia. Bidding process sa vote counting machines ginaduso sa PPCRV. Sa balita international, heatwave, padayon ang pagpanghalit sa India. Sa balita sa sports, Pilipinas, may 108 na ka medalya kag nagapabilin sa ikatatlong pwesto sa medal tally sang Southeast Asian Games. Balita entertainment, film singer nga si Olivia Rodrigo hakot awards sa 2022 Billboard Music Awards. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mahiligay noon nga tinaga ang ginagamit sa pag-describe sa exaggerated nga bagay o kon panghitabo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Mayo 17, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MB. Mayang aga na mga ka-aksyon, kag-welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karong adlaw, Martes, Mayo 17. Yes, maayong aga. Ginatamyaw taliwat sang happy birthday si JM Baikin. Yes, Aksyon, happy JM birthday. Baikin. Kag si Doc Ramel Uy. Happy birthday Happy sa birthday, inyo. Doc Ramel Uy. Kabay pa nga mangin magapadayon ang grasya sa Ginoo sa imo, na? Yes. May you continue to be blessed and continue to be a blessing to others. Yes. Correct. Karak, sakto. Doon ka maayo sa imo tirada sa mga. Doon ka na praktisan mo gid. Daw gintunan ni Mayo no? Tunan mo gid siya. Siling ko gid action boy. Sige si Engineer Winyo Guadalupe ga monitor man karon kita miyawon ko ni sa karon sa on air. Nya ang idol ko wag kadaog ba? Ay, kala. Ano sinong Okay idol na. na nga way kadaog ga? Sige. Ano nangyari ho? Oops, sige. Good morning dira sa monitor sa Facebook. Like and share and follow lang kita mga ka-aksyon. Sa ating Yes. live. No? Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Melili Oligo, morning man. Solama Barnatsa. Sawadee ka. Very good. Ano na yun? Awan na yung itang Very good. Very good. Very good. Doon ginasido kaya yung mo yan. Sawadee Cup. Na. Kung ako naman yung mag-greet sa Sawadee Cup, Bacolod. Yes. Tapos sa sabat, kapon ka. Kapon ka. Yes. Bongga. Kay Alagad Kevin Henry, mga agad na sa may hinubaan. Good morning. Good morning. Oy, mga hinuban-on sa. Good morning gid sa inyo kag sa mga amigo ko da kay Kagawad Melchor Rombines. Good morning dira, no? Sa kay Tito mo Awin Torres. Yes, good morning. Tito. Good morning. Kay Tito Awin Torres ang hinubaan. Good morning, Tito. Ay, Clive. Ino. Hindi mo. Doon ka hinablos. Sige ko wala magawa mo naman. Kasabad. Of course, si Magos. Di ba taginubaan mo na si Margo? Ha? Taginubaan mo na sa kay teacher niya siya mo? Ay, yes. Oo, tagay na ba? Si Magos. Good morning, no? Sa sino pa ganing may mga birthday? Susunod nila mga birthday nga ako na ano mo? Adala. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:06. Alamin kung paano sumali sa
pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, kumpiyansa naman ang mga mamumugon sa probinsya sa Negros Occidental nga aprubahan sa National Wages and Productivity Commission ang Wage Order number 26 nga nagatuyo magpasaka sang sweldo sa mga mamumugon sa Western Visayas. Suno kay General Alliance of Workers Association kung gawa Secretary General Winnie Sancho, gina-review na sang NWPC ang mando nga una na ginaprubahan sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board 6. Patag ni Sancho kung balikan ang unang hinyo sang gawa, mas manubo sang 50% ang ginaprubahan sang RTWPB 6. Ang salary adjustment ang una lamang atikang agud mabalik ang purchasing power sang publiko o kung ang kapasidad nga makabakal sa makinahanglanon. Sunod kay Sancho, 95 pesos ang purchasing power nga target malambot sang gawa, apang 55 pesos lamang ang ginhatag agud makapiantiyan sa epekto sang pandemya. Nagpanugyan si Sancho sa mga mamugon nga magpangamuyo kag hulaton ang desisyon sang NWPC. Formal na nga nagpanumpa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Governor's Office sa Kapitolyo Provincial, Siyudad sa Bacolod kahapon niya adlaw si Attorney Emilio Bernardino Dino Yulo bilang bago na iliher nga kongresista sa ikalimang distrito. Si Yulo ang nagdaog sa boto nga 118,558 kontra sa kasumpong sini nga si Congressman Marilo Arroyo nga nakakuha lamang sa 76,115 nga boto nagligad nga eleksyon. Suno kay Yulo nagakadapat lamang nga magpanumpa siya sa gobernador bangod pila sa mga inisyatibo sang kongresista ang paraman sa kayuhan sang probinsya. Nagasarig si Yulo nga mangin maayo ang iya relasyon sa gobyerno probinsyal kag pumuluyo sang 5th distrito. Si Yulo ang nagserbe bilang board members ang Sugar Regulatory Administration o SRA umpisa Oktubre 27, 2017 antes magdesisyon sa pagkandidato bilang kongresista nagligad nga Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Siya ang naging 5th District Provincial Board Member man sa Negros Occidental umpisa tuig 2010 tubtub tuig 2013, vice-gobernador sang tuig 2008, tubtub 2010 kag Provincial Board Members League of the Philippines Regional Chairman sa Region 6 ang tuig 2007 tubtub tuig 2008. Suportado naman ni Negros Occidental 5th District Congressman-elect Dino Yulo si House Majority Leader Martin Romualdez bilang masunod nga speaker sa ika-19 nga Kongreso. So kay Yulo, isa si Romualdez sa mga kongresista nga iya nasugilanon, may 3 ka tuig na nakaligad, may kaangtanan sa problema sa industriya sang kalamay, labi ng isyu sa high fructose corn syrup o kung HFCS. Sa nagligad nga Sabado, ginendorso sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan ni Presidente Rodrigo Duterte kag sang Partido Nacionalista si Romualdez nga main speaker sang 19th Congress. Sa Thanksgiving dinner sa naligad nga Mayo 13, mismo si Marcos ang una nga nag-endorso kay Romualdez bilang bagong House Speaker. Si Romualdez nga liwat na ilher bilang Leyte 1st District Congressman kag presidente sa Lakas Christian Muslim Democrats Party ang pakaisa ni Bongbong Marcos. Gin kalipay sa Emergency Operations Center kon EOC kag lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang desisyon sa NIATF nga pagpalawig sa Alert Level 1 status sa siyudad sa tubtob Mayo 31. Suno kay EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon, ini nga sitwasyon ang resulta sa nanamentinar kag manubo nga kaso sa COVID-19 apisa sa madamo nga aktibidad nga ginpatigan sa siyudad labi na ang bag-o lamang natapos nga eleksyon. Dugang pa ni Sorongon padayon sa karon ang agresibo nga vaccination drive sa EOC para sa pagpa-booster shots sa tarang mga sektor sa syudad, kalakip na mga estudyante sa nagkalain-laing nga mga eskwelahan. Salamat kita nga ang aton niya nga alert level na maintain ta mangyapon in spite of the fact na sampila ka mga sinimana nga ni nakita tagid no nga may mga damo kita mga events, mga political rallies na kung sa diin may mga mass gatherings kita. Kabahin sa papahayag ni Doc Chris Sorongon. Ginkumpirma naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mayara na sang pila ka mga bago na pilian nga konsyal sa Bacolod nga nakig-angot sa iya talatapan para sa pagproseso sang opisina nga ila plano okupahon umpisa sa palabuton nga Hunyo 30. Suno kay Familiaran, dapat kuntani nga ang ranking sa resulta sa eleksyon amo ang basihan sa pagpahamtang sang tagsa ka mga talatapan apang mayara sang pila ka mga konsyal nga nagapili sang lugar nga ila pagapwestuhan. Dugang pa ni Familiaran, mayara man sa mga re-elected councilors nga luyag na lamang magpabilin sa ila ginamtangan nga pwesto.
Yun nga proseso sunod sa Vice Alcalde, ano nga kinanglan sang koordinasyon sa talatapan sang property custodian. Sa piyak nga bahin, pila naman ka mga outgoing councilors ang amat-amat na nga nagaproseso sa ilang mga clearances bilang requirement sa pagkuha sa ilang terminal leave benefits. Ang aton dira practice by tradition ang kwan may ranking kita, may asto ranking. But ang practice, iban wala naman, no? Ang incumbents, gina-retain nilang ila office. Gin pa siguro ni Bacolod City Executive Assistant Ernesto Pineda nga wala nagakulang ang syudad sa pagmonitor kag pagpasiguro nga na-calibrate sang maayo ang makiluhan sa 3 ka merkado. Ginhimo ni Pineda ang pahayag matapos ipamangkot kuno ang inisyatibo sang syudad agud masiguro nga hindi balansihan ang mabumalakal sa mga ginausar nga kiluhan sa merkado. Sa interview sa Aksyon firing line, ginako ni Pineda nga madamo sang reklamo angot sa hindi husto nga pagkilo apang ilan nadiskubre nga hindi mga tenant ang nagausar sa kag nagahimo sini. Gin pa siguro Mari Pineda nga updated ang mga timbangan ng bayan nga ginplastar sang syudad sa 3 ka merkado agud mahatagan sang tsansa ang bumalakal nga masiguro kon bala husto ang kilo sang ila ginabakal. Kalabanan nga nagapractice ang amuna ang hindi playa finance, ang hindi awardees ang mga public market, sa 3 major market. Ang kalabanan sila ang nagalibod na ang tricycle nga galibod, no? Kag especially sa prutas kung mag-season, kag sa sagwa sa merkado. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Executive Assistant Ernesto Pineda. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 13 minutos na nagaligad sa takna nga alas 7. Dugang honoraria sa manunudlo approved by principal na sunod kay Commissioner Garcia. Samtang bidding process sa vote counting machines ginaduso sang PPCRV. Ang detalye sa Balita National sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa Aksyon Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing... Salamat ni Keyo kuno silang ni Tito mo Awin. Ha? Si Tito mo Awin la. Ano sila niya? Nga salamat gid. Keyo. Ohio, guro. Oh, Ohio. Ano na imo? Salamat gid, Ohio. Amo na maya guro, Akeyo. Ohio gisay ba? Di na yun nakalilang Keyo Hindi na man. Keyo, Pero sige man. lang, okay lang na siya, action boy. Sige lang kay Feeling ko excited ka magkaon lechon. Sa di na. Sa kundiin ka man nakakaon lechon, karon niya lang. Birthday ba ni JM? Birthday man ni Doc Ramel. Ay, oo, galing. Oo, tenda mo kapilian kundiin ka nga makaon lechon. Medyo ang stasyon ni Kram medyo magamo naman ni tungkol sa birthday ni JM. Oo, grabe na magamugi dyan. Kado ka kwando ka sako bla kado Oo, ka. it's either maginamo kay tungod damo ang pagkaon or it's either maginamo katod kulang ang pagkaon. Kayo nga daan JM. Pero lang yung mga negosyo subong. Ba? Yung negosyo subong mga shoeset. Okay. Oo, no? Basi magano ka basi gusto mo magbakal sang shoeset, go na kay JM. Amo na? Shoeset agagis shoeset. Ibaligya ka na nga shoeset. Sige Good mo. Oy, ara akon kasin nga gupagwapa nga taga Iloilo City. Ara siya? Uy, good morning, Teacher Ang teacher? Angel. Teacher Ah. Angel may kaldito babak. Namangkot ni siya sa akon mong kasin. Ano dang namin nga lagawan ko, no? Ay, sus. Dili sa Negros. Sus, kung lagawan lang. Nakabalong ikaduhan ng Negros sa Boracay. Balo ka Angel. Galagaw. Balo ka Angel. When iya sa namin nga lagawan, ang namin na dahil kung sino upod mo lagaw. Amo na Muna dahil importante kung sino upod mo lagaw. Oo. Kaya tinamang ko siya sa akon, bala ko ano ko namin lagawan. Di siling ko, damo, amo ko ano gusto mo, bukid or bye-bye. Uy, ako blab sinabat, sapa, tani. Sapa, gali siya yan, plano. Yan, tiara sa likod sa UNOR, damo ko sa sapa. Sapa, tani kasi. Kuha na ya. Kita mo lang, kadamo siya. Basta sa ako niya, para sa ako, nalagawan, ganamit na siya sa kung sino upod mo. Oo, nga lagaw. Okay. Correct. Kadto ka man talaga daw, hindi ka namian sa upod mo, daw hindi ka na mag-enjoy. Oo, hindi ka na mag-enjoy. Gusto kay ikaw, teacher ka man, di ka malo ka na. Oo. Consino, nagkubrag siya group chat kay para mamangkot. Amo na sa pinakagwapa mo nga pakaisa. Amo ni siya binagwapa nga do hindi mo sa side naman ni sa sa mga cousins pala na ni mama. Kaya iya mama kag mama ko do cousins sila mong. So sa sa mga gatso na iya nga side. Sa mga gatso na sila nga side. So, kayo ba? Mayo Siguro ka mo, magsunggod si Fritzy. Wala ako. Siguro magsunggod lang isa. Agal. Si Fritzy sa gatso mo nga side. Gani. Ate, manggana pag hindi. Mayo ka mga pamilya, kada mo ka mo sides, no? Side by side. Ay, kala. Dennis Nuestro, good morning, man. Sakay ni Mesia Roques. Miss Jinky de Alagdon, Aragyapon, kay Consoling Valientes Hernandez. Dali lang. Valientes, Hernandez. Hernandez, correct. Ginatam niya lang family Valientes kag family Hernandez sa Tapas. Di na Tapas man sa Iloilo kung sa Tapas Tarlac. sa Tarlac. Kapas na yang Tarlac, kapas. Kapas, Tarlac. Kapas na yan. Tapas. Tapas Okay. do may ara na dabla sa Ibi Magalon na do may ara man Meron da. na da. Amot lang, hindi ko sigurado. Ma'am Vanessa Mayo, morning mandra sa imong Dr. Matt Mayo. Kagawad Ulay Abalahon. Good morning. Teresa Linaha Kayaw. Kag Ana Sinoro. Mark Suarez, natamyaw niya ang hot archery sa Camarines Norte. Anong hot archery? Anong hot archery man? Si Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Pwede ka upod sa my birthday. Pwede. Pwede Sino may birthday gusto mo updan Kagawad? Okay. Pili ka lang. Pili lang. Sino nga may birthday gusto updan ma kay JM? Kay JM o kay Doc Ramel? JM gani doon ka panago to.
nag-go gid ya. Hindi, plato nag-live sa subong niya? Hindi ka day off gid ya. Day off niya. Kabla ka siya, issue Sabi ko nang panago siya. Day off ya. Sige. O, standby na kita sa mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, gina-encourage ng Department of Education ang Commission on Elections nga bayaran ang mga teaching kag non-teaching personnel nga nagatag sa ilang extra work sa bago lamang natapos nga eleksyon sa pungsod. Ginpahayag sa DepEd nga nakikangot ng ahensya sa COMELEC angot diri kag ginrekomendar ang dugang nga bayad nga 3,000 pesos. Ang koordinasyon sa tuwas ng DepEd Election Task Force sa pagpanguna ni Education Undersecretary Alain Pascua, Director Marcelo Bragado Jr. kag COMELEC natabo sa tong Mayo 11. Sa piyak nga bahin, ginpahayag ni Acting COMELEC spokesperson Rex Laudianco nga nakabaton sila sang sulat halin sa DepEd nga nangabay para sa dugang nga bayad sa ila mga personnel. Ginanunsyo ni Commissioner George Garcia nga approved by principal na sa COMELEC and Bank ang ginaduso nga paghatag sang dugang nga honoraria sa mga manunudlo nga nagtrabaho sang sobra sa oras sa May 9 nga eleksyon. Ginhimo ni Garcia ang anunsyo matapos ipasa sa ang rekomendasyon sa COMELEC and Bank sa tuyo nga madugangan ng sweldo sa mga manunudlo kag support staff nga assigned sa presinto nga nagmalfunction ang vote counting machine sa VCM kag SD cards. Una ginpahayag ni Garcia nga 20 milyones pesos ang gintigan nga kwarta para sa dugang nga honoraria kag ginpahayag ni COMELEC acting spokesperson Rex Laudianco nga ang kantidad ang ginbase sa accounting kag auditing rules. Sa iba pa natin nga balita nasyonal, ginpahayag sang Paris Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV nga kinahanglan magbukas ang gobyerno sang bidding process sa vote counting machines agud magdamo ang pagapilian. Ginhimo ni PPCRV Chairman Myla Villanueva ang pahayag kasunod sang lapnagon nga problema sang Mayo 9 nga nagresulta sa mga botante kag manunudlo nga magtiner sa presinto tubtob sa masunod nga adlaw. Sa karon, 51% pa lamang sang election returns ang nabaton sang PPCRV.
Ginklaro ni Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV Chairman Myla Villanueva nga hindi sila nag-audit sa actual ballot kundi ang NAMFREL kag Lente. Ginhimo ni Villanueva ang pahayag kasunod sa pagkwestiyon sa isa ka netizen angot sa trabaho sa PPCRV sa tuyo nga maproteksyonan ang boto sa pumuluyo. Suno kay Villanueva hindi nisakop sang ilang mandato tungod ginahimo lamang sa PPCRV ang mga pag-usisa batok sa transmission fraud kon maglabay sa cyberspace ang election returns. Klaro man ni Villanueva nga hindi sila makonsiderar nga rubber stamp o nagasunod lamang sa COMELEC bangon masobra isa ka tuig ang ilagin preparar agon masiguro nga mabantayan ang boto sa adlaw sang eleksyon. Magadepende naman sa desisyon sang masunod nga presidente kung sa din sini gusto patigayunon ang inaugurasyon sa Hunyo 30. Nagwa ang pahayag ni Acting Presidential Spokesperson kag PCOO Secretary Martin Andanar sa karon nga nagahilapit ang proklamasyon sang magadaog nga presidente kag vice presidente. Suno kay Andanar magasulod ang inaugurasyon sa ikaduha nga transisyon samtang isa pa ka klase sang transisyon ang para naman sa mga departamento. Ginanunsyo sang Commission on Elections sa COMELEC nga 8 sa 10 ka rehistrado nga botante ang nagboto nagligad yung Mayo 9 eleksyon. Kagasuno kay Paul Commissioner George Garcia, 80.4% sang malapit sa 65.75 milyones kag rehistrado nga botante sa lokal ang nagboto sa national kag local elections. Samtang malapit sa 1.7 milyones ang nagparehistro sa nga absentee voters. Sang tuig 2016 nga eleksyon, 81.95% sang 54.36 milyones ka rehistrado nga botante ang nagboto suno sa COMELEC. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Ang nagapangunang Balita International, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon yung may kabudlayan dira sa pagpamuhin sus delikado gid inaha bang posible matapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gani, yari ng solusyon super fiber. Ang super fiber pinaka-epektibo ini nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinuan niyo colon pinag sa painom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber another quality products ng Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Alamin kung paano suma sa ACS-CILIONES. Alamin kung paano sumali sa ACS-CILIONES. ACS-CILIONES. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILIONES. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung
Morning dira kay Jude Press. Yes, Gusto na ni good si... morning. Kilala ko na siya Si Sino? Jude Press. Kanisa sa kasulat mo sa newspaper. Oo. Kay Christine Menias Villalobos, kay Joshua Christopher Velas. Good morning, Joshua. Hindi ba lang sa hinigaran niya nato na sign? Yes. Paano Paano sa ni siya na hinigaran? Mascom? Hindi sure. I don't know kung college na ni si Joshua. Hindi lang ko Baka- sure kay do hindi ko updated. Ano, Josh? College ka na, Josh? Or senior high, gyapon? Doon siya pasar sa senior high? Wala siya kapasar. Nakapasar ka, Josh? Basta pala wala, Josh, College ka na just kung senior high ka magyapon. Oo. Kung sino nga nag-senior high na siya, so kung sino na magyapon. Aba, si Joshua, guro ka nami. Sila yun. Kala. May pa-blue heart pala si Josh. May pa-blue siya nga heart. Ano sa meaning sang blue nga heart? Ano ganit man? Pagka Do daw... ano nabla ko no? Ano ganit man? May nabasa ko na nga ang blue nga heart, ang meaning niya. Do ka. Hindi na ko sure i-search na lang. Kaya possible hindi pa among mahambal ko. Daw biktima ka sang palting nga pagugman, di man? Hindi, bata. Are blue heart meaning. Kay Linda Agaya Haldane. It can be used to express love, support, admiration, happiness, and excitement. Excitement. Nalakaw. Si Erlinda Gaya Haldane sa Australia. Good morning, Dra. Si classmate ko dabla, si Lilian. Good morning sa imo, Dra. Bermudez? Oo. Oy, wala siya, hindi siya pula. Buta, mapuli man guro Nga, excited ka na patakos. Kaya ako tayo masugat siya. Sabi kong patakos. Patakos kidya. Iklay. Hil Javier. Good morning, man. Ikaw masugatan na siya. Oo, ako tayo masugat siya. Ay, touched. Touch by touch. Si amigo naton Juan Bolgalyo dira sa may Las Vegas, Nevada. Yes, si good Madam morning. Alma Alvarez Gallo. Kag sa Morning, RG man. Boys. Yes, oo. Kag sa Finding Reason. Kay Ralph, dara, good morning sa inyo, Ralph. Finding reasons. Finding Reason lang bala mo? Daw mo na, Finding Reason. Daw siya S. So. Digin check kung Instagram nila. May S guro May S. O reason. Sa reason may S ang dapat isa lang ang S. Okay. Pero tigil sa action boy, Duran. May S guro ang reason. No, gaya ka na. Karon nung guwain na karon. Gani man. Basi is H. Basi mo is H. Ha? Daw ka finding reason. Ano yun? Sabi ko Martin. Kasi Finding Reason. Wala lang siya S sa punta. Pero may S siya sa tunga. nung ngarang S sa tunga. Budlay, maguro ko mag-Finding Reason. Finding reason. Ay, kala. Ako ay tumatakbong senator. Ala ka lang. Na si Moction Boy. Bro, daog Ako yung daog Kung ako yung pusta akong daog. Kung maglagan senador Alain, bongga. December ko na mapuli si Lilian ng Balitiray. Sige. Kay Mamaskwa gali. Mamaskwa siya gali. Actually, magpuli na si Lilian. Ginatipon niya na ang mga classmates naman. Gatipon kami na. Kita ko ni Wanda. Nakakadto ko ni Join ka. Tipon kami na. Nga, ay, nagkuhan sila yung gulpi lang doon. Nag-flash dance sila na flash mob la. Mob dance. Doon, flash mob la na. Gamos la gulpe. Laot sila gulpi Si Lilian, dan ba, hindi magsaot mo? Basigin surprise kanila. Surprise. Ako to kung ilangan si mo. Pintrahan ko gamit nila. Ay, pintrahan kanila. Hindi na, maguba. Guba to. Naklain, guba gisya. Maguba na nga ito nga image. Image. Ay, kalain. December sa ko na mapuli. Gali. Di Mayo. Okay. Sa mga aradabla sa abroad, bala pululi na bla ka mo. Gani. Ay, musta si Miss Lily King? Ay, oo, no. Ano, Miss Lily man. Wala siya black update sa akon. Ang siguro kasako sa life. Sako siguro sa mga businesses niya. Oo, tama siya lang sa businesses. Dali nga, Doon natatod gamit si Pero, amo tara o nasa sa hotel? Wala na, nakapuli na siya sa ilang nakapuli na siya sa house. ila. Nakatinlo na to kuno. Galing pa to sa niya, if you want, you can have breakfast sa kwan anytime. Galing kay ito kasako mo lang, no? Kabisi sa iya.
Lorna Diligencia, good morning Mandira. Kag sa ano kanina subong 17, May 17. Yes. O sige, standby na kita sa mga dugang nga mga balita. Standard time, las 7:36. Kag sa detalye, balita international, padayon nga nagabatsyag sang malala nga init sang panahon o kon heat wave ang Delhi, India. Naglabot sa 49.2 degrees Celsius. Ano batsyagan nga init sang panahon. Iniman ang ikalima ka beses nga nakabatsyag sa malala nga init sang panahon ang lugar halin pa sang Marso. Nabatsyagan man ang malala nga init sang panahon sa pila ka lugar kaangay sang Himachal Pradesh, Haryana, Uttarakhand, Punjab kag Bihar. Nagpaandam ang mga health authorities sa lugar nga magatugas sa hindi maayong epekto sa kaing lawas sa mga tao na sambit nga init. Una nagin man doan ni Prime Minister Narendra Modi ang mga ministers sini nga dapat maghimo sang tikang ang mga ini agud mabatuan ang heat wave. Sa balita sa negosyo, nagpatuman sang big time rollback sa presyo sa mga produkto sang petrolyo. Sa anunsyo sang clean fuel, petrogas, Shell kag sea oil, may buhin nga 3 pesos kag 10 sentimos sa kada litro sang diesel, samtang 40 sentimos naman ang buhin sa kada litro sang gasolina. Maganubo man sang 2 pesos kag 10 sentimos sa kada litro sang kerosene sang sea oil kag Shell. Epektibo ang oil price adjustment sang petrogas, Shell kag sea oil mga alas 6 kaina. Samtang alas 8 naman karon nga aga magasugod nga mabago ang presyo sa mga produkto sang petrolyo sang clean fuel. Lauman man nga mag-anunsyo ang iban pang oil companies sa ilang oil price adjustment. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 52 pesos kag 42 sentimos, ang Singapore dollar 37 pesos kag 66 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 67 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, naghakot sang awards sa 2022 Billboard Music Awards si Filipino-American singer Olivia Rodrigo. Nailabot sa 7 ka awards na nakuha sa film singer sa event nga ginpatigayon sa MGM Grand Garden sa Arena sa Las Vegas. Ginabugusan ini sang Top New Artist, Top Female Artist, Top 100 Artist, Top Streaming Song Artist, Top Radio Songs Artist, Top Billboard Global 200 Artist kag Top Billboard 200 album nga Sour. Sa balita naman sa batag sa sports, 108 na ang nakuha nga medalya sa Pilipinas sa nagkapanahon nga 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ini ang base sa medal tally sa SEA Games tungtong 9:30 kagabi. Nagapabilin sa ikatatlo nga pwesto ang Pilipinas nga may 30 ka gold medals, 34 ka silver, kag 44 ka bronze. Nagapangunag yapon ng Vietnam nga may 194 ka mga medalya, kag ginasundan sang Thailand nga may 126 ka medalya. Balita espesyal! Alright! Energy! Bago naman na. Energy! Happy birthday. Sa tanan nyo, may birthday today. Yes, happy birthday, Aksyon, JM by Kim. Yes. And, Karon nga adlaw. nag-celebrate siya sa iya. Ikapila ng JM, subong man. 23rd guro ay. Basi, 23rd. 23rd o 24th birthday. Oo. Kasi nagligad, debut siya. Actually, first birthday. Dito naka-debut ya to eh. 21? Oo, 21. Ah, 21. Ay, sorry. 21st birthday ito. Tapos, wagka 22. Feeling ko 23. Kaya 3 years na si Joy di subong sa aton. Kung 3 years na siya, mga 23 ko. 23 goro. Or 24. Di ako sure. Pwede. Ay, 4 na goro 4. Basta, Kasi basta. age doesn't matter. Oo. Kag happy birthday man kay sang CEO sang Klinika The Alternativo Medicina and Wellness Center, Dr. Ramel Uy. Doc Ramel Uy, happy birthday sa imo Doc Ramel. May you receive your continued blessing. Yes, and be A blessing to others. Yes. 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 Sige So, diri kita sa aton balita Si special. Doc Ramel nga danog birthday na gapang man pa na ya. Gapang. Ya pangatag pa na siya bonus. Ay, gali ka. Happy birthday Doc ano. Yes, happy Doc Ramel Uy. birthday. Aha. Sige. Sige. So, diri kita sa aton balita special, Action Boy. Nibla mahiligay no yung tinaga nga ginagamit sa pagdescribe
pag-describe lang sang mga exaggerated nga bagay bala akong panghitabo. Ano saman? So, una, reaction boy, ining pag-describe sang dako nga tiil bala. Ra man mo tiil daw barko ba? Or daw pala ba, di ba? Pala, oh. Sorry mo Barko, sobra naman na yun. barko, ginasamon barko to ginagamit mo. Pero diya pala lang niya, no? Mo tiil na daw barko. Barko, hindi masakyan. Ako ginagamit sa mga ligay nun, but silingon, dako ka tiil. Oo, daw ka exaggerated. Naka-exaggerated, wala ha. Bisan ka naman silingan na daw pala. Sumunod ko na na. Araw-araw na ganyan, daw pala. Tiil mo daw pala ba? Look, muna ka dako, tiil mo daw pala ba? Diba? So, yaw, mula pangita sa sapatos, mula yaw kayo, tiil mo yung do. May harap to nga yaw, ang pagita sa size sa sapatos mo. Oo, pero ka dako, tiil. Si Renzo, nabudlayan ko na magita sa sapatos niya. Ano na size ang tiil? Do 12. Ay, kalay. Kalay. 12 pag dyan. Do isa ka, duwa na kaguya ko. Duwa kaguya, kalay. Kung magita kaya kung lang sapatos siya, uy, kaya isang available na size siya. Budlayan kaya, no? Budlayan Mga, ka especially kung mga locally Sa mga made lang Pinoy nga, no? shoes. Shoes. Mangita. Dapat American size ginang iya nga na ano nga tiil na mo rin ba. Tapos ano lang dako, lang laba na siya. Ano man dako siya laba or Laba, meron na laba Laba siya. siya. Tapos dako pagid ba, di ba meron na? Inang muslim lang entrada do ka dako. Entrada na, dako entrada pagid ba. Ay sus Yawa ya. ka na pangita ya. Do yakom no. Ara imutiin na daw barko. Do barko. Okay, so next action boy. Ario. Sa pag-describe sang dako nga ilong mo lang. Ara imo ilong do pakhang sang lubi. Paklang. Paklang. Paklang gali pakhang. Paklang sang lubi na, no? Oo na bala. Hindi ka mag Kaya sama na do ilong do palwa na sama ng palwa? lubi mo. Liliina sa iyang ilong mo magpalwa. Na, kaya tawag garap lang gataas, di pa sa punta super buka. Hindi ka. Kung daw magtatlo taning buhay daw hollow blocks. Ha? Tatlong buhay daw hollow blocks. Kila isang lublas. Ano Mo yung man malublas. Dasaro kitang balance na dayon nga hindi ka magubra tanga ako mag-ulan ha. Nga, kaya Mas lumos. lumos kasi sudlan tubig. Ay kalain. So next action boy, Ario. Ang describe la sa tao nga do ano na bla do ma deads na bala. Do patay na. Isa na lang lago la ka pirma. Di ba? Wag ginaya. Isa na lang kalago do lang pirma mo. Suntob lang lawas mo kaon man biki isa lang kalago ang la ka pirma buti. Deads ka na. Kaya no, kabati ka na mama na tinaga. Isa lang kalago la ka pirma. Ti ko pirma na tong lago. Sino na nagbaano sila? Bantayan mo kitang lago, kitang luwag sa bullpen. Oo. Kung sign pen. Inali og pirma. Inali kung may bullpen sa base wala nakapirma kay wala sa sign pen. Base. Bantayan mo hindi mo gid pagpalapito na lago sa sign pen. Na. Kay base pirma. Budlay na. Okay? Masa na ka magtigok. Kasaba. Sabag na nung labot sang lago na naman. Gani, ang lago nagapirma na. Kaya siguro ang agi na balaguro. Hindi. Ano? Malo ka, kung mapatay ka ba sa mga lago na tupod mo? Mo na. Di okay na to sa iban nga lago. Isa na lang ka lago lang pirma. Amo na. Saba no? Hindi mo lang ka kung mapatay ka, lubong ka, mga lago na to. Di okay na to sa iban, nakapirma na tong iban nga lago. Di isa na lang pirma nga lago. Di na guro na kwa. Sino nagpa, sila, uso, sinangat terman. Madalom na nga mga... Isa na lang kalagong wala ka pirma. Sige lang go. Okay, next action boy. Ario, mag-describe sang tao, especially ang dako buli. Dako buli. Roy mo buli do pato. Do pato ka dyan? Oo, kay gawa mo na kabing pato. Sa balik kawang linga mo na iya. Nagalayaw. Nyara, mo balik kawang daw Rizal Lacson ba? Ano? Daw Rizal Lacson. Ang kurbada? Wala ka, Rizal Lacson. Hindi lang kurbada na. Oo. Oo na. Dili lang guro sa Bacolod ang Rizal Lacson. Kayo ako na naman, hindi kami ka-relate. Ay kalay. Aray mo hawak nga daw ko Rizal Lacson ba? Kay grabing kurbada. Sino nangyari mo buli nga daw? Do pato. Do pato? Pag-aray mo lawas do cook ba from dagul.
Street gali. Langon incans. Ayun kasi mo na sila sa Dagol. Ang Dagol may kurti na yan. Korte ko na gali. Ang incans sa straight ka dyan. Ano pag action boy, mabatian ko man niya. Arab lang do mag-describe sang isa ka do katahom-tahom nga especially babae. Lutum-tahom siyo, do lakagi sido. Lakagi dasma. Lakagi Kompleto dasma, bakuna. lakagi sido. Latest na ya. Latest. Namoy kagi bakuna. Kompleto sa Kompleto bakuna. na sa Hindi ko lakagi bakuna. Hindi na siya karon vaccinated. Unvaccinated na siya karon. Kompleto bakuna. Oo. Way kagi sido. Way kagi dasma. Ano pagin na. Ikaw po ikaw kagi kay sido. Kagi mo ko sido. Titahom ka man niya. Ati sido nga do. Mula na. Style niya sido yang do. Sido nga do social nga sido. Yeah. Sido ka do. Do ka social nga sido. Amo na ganti yung social nga sido. Ay iba. Gumamog na ya. Kaya sa mga social sido. Yes, ano, sorry. So ang last action boy, Aryo, wala ka na untat ka, ondo galingan ang baba mo na, di ba? Galingan but silingon, galingan sang tubo, galingan sang kung ano man ang galingan. Kay grabe pa kaunon. So do galingan ang baba. Kay ko di magalingan kay butang lang na butang mo sang ginagaling lang. Oo, galing lang galing. So kung plakaon ka do galingan ka. Do galingan ang baba mo, ta? Okay. Oo. So mula na, midugang ka. Manumdum dabi. Manumdum dabi lang. Amot-amot ka mo tabi maka-action. Para may amot man ka mo. Sige. So, mo na, actually kadamo pag action boy, nga mga terms na ginagamit, no? Sang mga, sa mga Ilonggo na ya. Sa mga Hiligay no na ya. Yes. Na nagagamit sina. Nga, para nga daw ma-describe in level kung ano ka, daw ka exaggerated naman yung pag-describe. Exaggerated nga mga bagay. Ano ni? Nagdako sa kusina. Ay, meron ano. Kaya mo na, nagdako sa kusina mo nang mga takuan, mga tambok. Oo. Nagdako sa kusina. May ara man nga daw pinabayaan sa kusina. Pinabayaan sa kusina. May ara man nga Dari pagkikilala mga niwang bla. Ang problema si mo kay iba niya nga kaon kanon, ikaw daw ginakaon sang kanon. Ay amo na. Ikaw ginakaon sang kanon. Ala, iso ginakaon sang kanon, no? Nga daw niwang. Pagudlay mo na ko ikaw ginakaon sang kanon. Kaya mo na niwang ka. Kay imbes nga ikaw kakaon sang kanon, ikaw yung ginakaon sang kanon. Ay kala. Amo na sa. So ang kanon katambok. Ang kanon di tambo kay ikaw giniwang, kay ikaw ginakaon mo. Amo na sa mga niwang pagid. Ay kala. Do ikaw yung ginakaon sang kanon. Kung nakabalo ko nga muna mo, na damo pa ko tani panumdumon nga mga amuna mo. Gani ayan. Panum dumadaan samtang gabasa ko di kay siling ni MJS Candido Hildore. Biara man action boy go pagapa sexy gali baog iya kuko. Muna. Grabe naman yor. Wala yan. Wala hindi baog ako. Sa silingon kung baog iya kuko nang hindi na siya kuan wala kompleto. Siya budget. Hindi kompleto iya bakuna. Hindi kompleto iya bakuna. Feeling ko first dose lang siya. Why sa mabakunahan sa para sa kuko. Amo na. Kaya kompleto ka bakuna tanan nga practice ng lawas mo na. Nami. Namin mo kay kompleto ka gani sa bakuna. Oo. No? Ano ni hambal ni ano yaman? Carlo Hipaya nga. Ano ni kun law ay kakibot? Ano? Ano man? Daw nakagi kabla ginkibot nga way ka mong pawan. Ha? Ginkibot ka nga way ka mong pawan. Amo na siyang term sa law ay. Mag-describe sa law ay. Dugin kibot. So, malakalaw ay siyo. Dugin kibot nga wala nung pawan. Nakatawa mo gali yan. So, muna ko niya ka-encounter sa mga... Dugin kibot. Tara ba kung kiboton ka, di ba? Gawa na. Hindi ka kiboton ka. Wah! Nakiboton ka bla. Amo ka na. So, ay ka mong pawan. Muna siya. Nan sila na sa mga... Nahiyapan tayo nagkaroon kagpanilagan. Meron pag ay basit ang huyapan na panilagan but sige. Lain no, huyapan mo kag panilagan. Tuloy nang ka. Kanang reaction niya. Ay kalay. Ba man sa makakagi kakibot dagin kibot ka nga wala ka mong pawan. Naman siya pag-describe sa mga tsaka. Ay pel. Good morning dira kay Allen Louie Himotea sa Kaliling, Kawayan. Tamyaw niya man sa pamilya Gidlayan, always man gamonitor. Sige. Ters Vergara Sancho, kay Miss Veronica Santillan Manukan. Istoryanta pa ni sa naligan ni Miss Georgia Gagasirana, no? Ay, oo. Kumusta na si Miss Veronica?
Kay si ari si kuno nakita na itabay ni Miss Georgia no. So Oo. thank you gid Miss Georgia. Kag kay sino ni bata niya si Frances. Si Frances, no? Actually, Hello, Frances. Frances na siya guro magkuan. Ha? Frances. Frances Mag-pronounce. Ay, iman ko, kung saan mo nga lang ga, ang Frances. Frances. So, ikaw ma-decide? Ikaw Hindi na naman sa lang? Frances. Ikaw na ma-decide Kay sa kung name Frances niya. daw ka lalaki, bro. Frances. Frances. Kaya kung lalaki, Francis mong. Oo. Kung babae, so Frances. sige. Frances, mo yun. Di mo na siya. Hindi mo siya ngalan. Sige mo na siya nga. Sige mo na iyaya. Ay, mo na iyaya. Mo na Frances. iyaya. Correct. Ari si Mama Ligaya Abeto. Ay, ala, OMG. Kumusta ka na? Ara si Nanay Ligaya. Mm-mm. Ligaya Abeto. Ara siya? Hindi ko masakita. Ara Ito siya. siya gali. Ara siya. Good morning sa imo. Dara sa may binalbagan. Kag sa akong friend, action boy nga si Tess. Ang yaapo na. Friendship ko na. Dugay na kami laka kita ay ni ano ba? Ni my friend Tess. Kuniwan ko na daw bituko. Ay, kilain sa bitukon. Bitukon ka. Gining... Saan ka may kakagi ka man bitok? Oo. Mangkot lang? Oo, dukagi man tagurutanan. Dukagi Dukagi man Nugay ka na, hindi ka pala magtubo kung hindi ka makaano. Saging bitok. Makabitok. Rodel. Te, hambal ni Miss Georgia, gamonitor ko, te, Frances, gijay. Frances. Frances, mo yun. Chess. Si Eden Chess. Ay, kabati naman ni Karon sa akin. Sakay Amy David Agracia from Barangay 16. Good morning, man. Rodel Aurelio. Morning, aga. Georgia Gargasiran. Frances. Joy Ann of Damen. Si Ma'am Josephine Gatso Krusang Nato. Suligin, Barangay Nato. Sino? Si... sa... Josephine Nato man. Gatso. Sa Nato, sa Castiliana. Galit. Diba Barangay si Nato. maparinti? Naguro naman. Kaya may tita ko, Josephine Gatcho man siya. Josephine Gatcho, teacher naman siya sa Gimaras. Josephine Gatcho estranero na siya subong kay siyempre nakapamana. Sige. Okay. Okay na? Okay na. Sige. Iwan ka man kuno daw, wala ka agi purga. Ay, kalain. May mo ba Hindi mo lang Alas Miss Baro nagkao, good morning. Good morning. Kung hindi mo lang kung iwan ka, kung may kagi purga, ganiwang, kung bitukon ka, ganiwang ka mo. Oo. Di ba? So, naniwang ka man. At hindi ka guro kagi Hindi ko, bitok. wala ko giniwang niya. Wala ko giniwang niya. Wala ko niya. Daw, kita ko to sa atong gasakay ka to sa tricycle blang. Naman. Nga daw, guya ko lang tong puti. Shout out sa makeup artist to ni Mama. Butsino to sa... Morning Guya lang puti. Nini Jean. Nini Jean. Morning. Morning. Ay, subo si Nini Jean. Si Kagawad Ems. Kagawad Emily Aboso. Good morning. Good morning. Attorney Dag Pandan, good morning. Yes, good morning my Attorney Dag Pandan. Si Tito Dennis Aboso, i-greet naman. Good morning, Tito Dennis. Yes, good morning. Sige, standby na kita mga ka-action sa Action Hotline. Karong adlaw Martes, may kaupon niyo si Action Brian Morden. Ang inyo naman din nga news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Action Radio. Radio. Life